Al-Quran itu hanya bisa menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Kalau orang yang tidak bertakwa kepada Allah, Al-Quran itu tidak akan pernah menjadi pedoman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di Jufrizan Channel, yaitu channel yang penuh edukatif dan informatif. Alhamdulillah, pada jumpa kita kali ini, guru kita bersama, yaitu Syekh Anwar Sulaiman, akan menjelaskan atau membacakan sebuah kitab, yaitu Taisir Akhlak, yang di mana di situ akan menjelaskan bagaimana seharusnya akhlak seorang manusia. Untuk lebih jelas, kita ikuti pengajian berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami muliakan para jamaah sekalian, yang bahwa pada malam yang berbahagia ini juga saya akan membacakan kitab tentang akhlak. Ini sangat penting. Ya, sangat penting kita baca kitab akhlak. Dulu kalau saya sekolah dulu ada pelajaran PMP dulu, Pendidikan Moral Pancasila dulu. Ya, sekarang Pendidikan Moral Pancasila ngon kodi hana meurunoe lé, hana meurunoe jameun. Oh, mantong, uroe nyoe hana lé, ya. Ka ihapus. Jameun na PMP jameun, Pendidikan Moral Pancasila, baik pula. Uroe nyoe hana lé. Kentong ke PPKN. Baiklah, pada bab yang pertama ini kita akan mencoba mengupas ataupun kita membahas tentang takwa. Mungkin ada pertanyaan, kenapa harus takwa? Al-Quran diturunkan Allah Subhanahu wa Taala itu kan surah Al-Alaq itu 1 sampai 5. Tapi yang pertama ditulis di dalam Al-Quran itu surah Al-Fatihah, pembuka makna Al-Fatihah. Kemudian setelah surah Al-Fatihah itu surah Al-Baqarah, surah lembu. Di dalam Al-Baqarah itu kita baca Alif Lam Mim, itu ayat pertama. Ayat yang kedua, Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Quran itu hanya bisa menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Kalau orang yang tidak bertakwa kepada Allah, Al-Quran itu tidak akan pernah menjadi pedoman. Kalau hari ini kita melihat orang-orang Islam itu banyak yang tidak mengambil Al-Quran sebagai pedoman hidup, bahkan kalau masyarakat Indonesia ini boleh dikatakan 90% ini Muslim, tapi tidak menjadikan Al-Quran itu sebagai way of life itu, ya, sebagai undang-undang hidup. Tapi hanya secara person-person ataupun secara daerah, karena kita misalnya di Aceh secara Islam itu. Padahal integritas takwa itu adalah menentukan misi hidup manusia. Makanya, para ulama di dalam yang menulis kitab Sirah Akhlak ini, Syekh Mas'udi, beliau ini menulis bab takwa yang pertama. Apa itu takwa? Kan itu pertanyaannya. Bahkan kalau Jumat kita dengar ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullah." Nah, begitu kan? At-taqwa hiya imtisalu awamirillah azza wa jalla. Takwa itu adalah imtisalu awamirillah, menjunjung tinggi semua perintah Allah azza wa jalla yang maha megah lagi maha tinggi. Nyoe basa geutanyoe, tapeubuet peue nyang geusuroh, tapeujiôh peue nyang geuteugah. Wajtinabun nawahi sirra wa alaniyah, dan menjauhi segala larangan Allah sirran. Sirran secara rahasia. Kalaupun kita sendiri di hotel, kalau sendirian kita bisa korupsi, kita enggak korupsi. Wa alaniyah, dan secara lahir. Jadi, secara batin kita tetap menjaga ketakwaan kita kepada Allah, secara lahir juga kita menjaganya. Itu maknanya definisi daripada takwa. Kalau takwa itu secara mufrad, apa, secara bahasa itu, itu artinya adalah takut maknanya. Tapi kalau secara Ilmiah itu adalah menjunjung tinggi semua perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah, baik secara rahasia ataupun bukan rahasia, itu secara lahir. Kalau kita melihat kehidupan manusia pada abad modern ini, kalau ada yang mengatakan postmodern, ini sudah sangat dinamika luar biasa. Nah, jadi nilai-nilai ketakwaan pada manusia hari ini sudah hilang. Kalau kita tanya misalnya, siapa yang pernah membaca doa ketika kita misalnya bercermin, kita baca doa untuk bagus akhlak? Nggak ada bahkan. Bagaimana doanya? Allahumma kama hassanta khalqi fahsin khuluq. Ya Allah, seperti Allah yang Kau baguskan jiwaku dan wajahku, ya Allah, baguskan akhlakku. Misalnya ada kita tempelkan di kaca-kaca kita, apa, menyisir rambut lah. Nggak ada itu bahkan. Ya. Jarang itu ada. Tapi akhlak takwa itu boleh kita ngomong, "Saya udah takwa kepada Allah ini." Nggak boleh, nggak begitu ngomong. Banyak caranya. Fala tatimmu illa bitakhalli an kulli razilah. Takwa itu tidak akan pernah masuk dalam jiwa kita itu illa bitakhalli an kulli razilah, kecuali kita mengosongkan diri pada sesuatu yang tidak baik. Jadi, pak geuchik itu sunnah. Kita, apa, disunatkan, artinya dianjurkan kita menjadi kepala desa ataupun menjadi geuchik, jadi ketua pemuda itu dianjurkan dalam Islam. Karena kalau kita nggak ada pemimpin, maka syaitan akan memimpin kita. Nggak ada masalah dengan pemimpin. Itu misalnya. Tapi kita melihat pemimpin itu yang takwa kepada Allah. Kita sebagai umat juga harus memilih pemimpin yang takwa itu misalnya. Siapa pemimpin itu? Yang takut kepada Allah. Yang tidak ada dalam jiwa itu adalah nilai-nilai kejahatan. An kulli razilah. Nah, jadi kalau masih ada dalam jiwa mereka itu jiwa yang sesuatu yang tidak baik, itu nggak akan mungkin datang kepada takwa. Meunyoe jiwa geutanyoe gohlom gleh kepada Allah, han trok bak takwa tanyoe. Nyang keujeuet, pakon kadang-kadang geutanyoe leuh-lakée meu'ah, watée geutanyoe ka meuninggai ladôm, karena lôn sering lôn seumanoe manyét. Watée seumanoe manyét kadang na nyang mata teublie ladôm, na nyang mata ladôm hana meutateu'oh pih, na nyang bée macam-macam model. Pakon? Karena nyoe geutanyoe hana tapike keu maté. Kana haya keu Allah Taala. Lam udeb nyoe geutanyoe peue nyang galak tapeulaku laju. Ha, tapi lheueh maté teungoh geutanyoe padahai kan bungkôh ka hana sapeue lé. Ha, kita kurang memperhatikan nilai-nilai takwa geutanyoe kepada Allah dari droe teuh. Ha, maka reuloh mandum pulang na lam donya nyoe. Kemudian, wa tahalli bi kulli fadilah. Óh watée ka tapeuteubiet sifeuet-sifeuet nyang hana gét lam jiwa geutanyoe, tapeutamong adalah sifeuet-sifeuet nyang gét dalam jiwa geutanyoe. Nah, itu nyang takwa. Maka geutanyoe kadang-kadang sering melupakan kepada droe keudroe teuh. Ya, ban. Sering geutanyoe tapeutuwoe droe keudroe teuh. Akibat jih maka meuwoe mandum lam donya nyoe uroe nyoe. Ya, maka uroe nyoe geutanyoe meukalon, nyoe tapeugah dalam masyarakat Aceh, konflik 30 thon, 1976 phon konflik geutanyoe. Damé 2004. Ha, uroe nyoe geutanyoe ka gabuek lom, sabe keudroe-droe. Ha, bak geutanyoe. Pakon tidak pernah kita peroleh keadilan dari seorang penguasa atau pemimpin? Karena pemimpin tidak punya nilai takwa, rakyat juga tidak punya takwa. Ini garis bawahi. Oleh karenanya, fahiya tariqatul lati man salakat ihtada. Maka dan takwa itu adalah sebuah jalan, siapa yang menempuh jalan itu terpetunjuk. Aceh Timur ini kan negeri yang pertama maju Islam dulu. Tahun 225 Hijriah, Islam sudah masuk ke Aceh Timur ini. Syekh Muhammad Said dalam buku Aceh Sepanjang Abad juga beliau menulis. Ha, dia menulis, ada Hamkanya, ada profesor dari India. Sepakat yang bahwa Islam telah masuk ke Peureulak ini dan ke Aceh Timur ini pada abad pertama Hijriah. Meunyoe Islam itamong u Aceh keunoe, tika Rasulullah di Makkah, nyan ka itamong Islam. Cuman teudong negara Peureulak. Ha, negara Islam Peureulak thon 225 Hijriah. Tapi ureuëng Peureulak juga hana geuteupeue droe keunoe lé. Ya kan? Pulau Ridi. Padahai Islam bak geutanyoe cukôp treb ka. 225 Hijriah. Kemudian teudong dayah di Aceh Timu nyoe thon 228 Hijriah. Hana teupeu droe di tanyoe lé. Pakon? Karena hana nilai butir-butir nilai takwa kepada Allah. Generasi hidup dalam kehampaan. Pemimpin tidak bertanggung jawab kepada rakyat, rakyat juga asik-asik aja. Ha, karena pakon? Karena hana takwa pada Allah. Dan juga takwa adalah wa urwatul wusqa. Kendali yang terpercaya. Aneuk geutanyoe uroe nyoe ka lheueh tapeulahé uroe nyoe nyan tabina takwa, bri seumayang. Bék jak lam kon-kon, tai pakai HP. Peue tai pakai HP, beulam ibadat, HP nyan ipakai, beudalam maksiat. Karena aneuk geutanyoe nyang tapeulahé bunoe hana tatanom nilai-nilai takwa kepada Allah, nyan aneuk geutanyoe lheueh maté geutanyoe, cukup trép ka maté geutanyoe, geutanyoe meuhubungan lam kubu geutanyoe akan siksa geutanyoe karena geutanyoe hana tapeureumeun keu aneuk. Nah, walaupun geutanyoe nyoe tang-tang taipoh gob beungéh keudeh. Tapi ini adalah dari ketakwaan kepada Allah. Manistamassaka biha naja, siapa saja yang memang akan menempuh jalan takwa itu, pasti dia akan selamat. Kalau dia tidak menempuh jalan takwa, pasti dia akan selamat. Ha, maka jih bahaya that uroe nyoe geutanyoe hana ilée takwa kepada Allah. Wa asbabuha katsiratun. Ha, peue sabab takwa geutanyoe, nyang keujeuet geutanyoe beutakwa. Wa minha ayulahidul insanu annahu abdun zalil. Seorang hamba Allah, dia harus melihat dia adalah seorang hamba Allah, seorang manusia yang lemah, abdun zalil. Geutanyoe lahé dari ie mani phon, lé ie mani geutanyoe ka di ureueng chik 9 buleuen. Ka lahé donya tatak teh, ka rayeuk, ka rayeuk, ka rayeuk, geutanyoe sampai uroe nyoe ka dewasa, geutanyoe ka tuha geutanyoe uroe nyoe. Tapi kadang-kadang kita sebagai manusia ini nggak pernah melihat diri kita bahwa kita adalah manusia yang lemah. Ha? Ha, ini yang penyebab kita nggak sampai kepada takwa. Maka tiep uroe Jumat geubeuet khutubah, tiep uroe Jumat na jak beuet sabe, hana ubah-ubah geutanyoe. Pakon hana ubah? Karena tidak ada tindakan preventif dan juga tidak ada pencernaan dalam pikiran dan memori geutanyoe manusia. Apalagi, wa anna rabbahu qawiyyun azizun. Beutayakin Allah nyoe adalah maha kuat dan maha megah, maha gagah. Nyoe pulom nyoe takalon daripada hadis-hadis Rasulullah. Nyoe kan donya nyoe menjelang kiamat donya. Nyoe padub uroe teuk tiat internet nyoe hana aktif lé ji padub uroe teuk. Internet hana aktif lé, beudé misiu hana fungsi lé. Ya, madum-madum geutanyoe hampa lam donya nyoe ukeue. Ya, ban. Nyoe akan kembali kepada jameun kosong ukeue. Ha, tapi kan manusia lalai hari ini. Lalai manusia hari ini. Nggak pernah terpikir bahwa hari kematian dan ketakwaannya. Maka jih watée meuninggai kadang geutanyoe, watée samadiah di kohé tu, watée lam udeb hana samadiah meusigoe pih. Lalu lalai keudroe. Ya, bak kerja kan? Kemudian, wala yanbaghi li zalili an ya'sil aziza. Maka kita sebagai hamba Allah yang punya kelemahan, jangan maksiat kepada Yang Maha Kuat, itu Allah. Tidak ada cara lain. Meunyoe geutanyoe hana sadar kepada Allah, han akan timoh takwa kepada Allah. Ya. Dipeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali rahimahullahu taala, apa kitabnya? Di antara manusia-manusia yang isi neraka, tanda-tanda manusia tamong neraka adalah manusia yang ka umu 40 thon gohlom meutamah ibadat dengan umu yang sigohlom 40 thon. Sigohlom 40 thon pih saban ngon geutanyoe, 40 thon meutamah meunuhot lom kadai geutanyoe. Ha, kan hana pernah meutamah taat kepada Allah. Nyan adalah ciri-ciri geutanyoe ahli neraka. Maka apakah geutanyoe ureuëng ka sadar atau nyang gohlom? Maka mereka sadarlah. Kemudian di an-nasiyatu biyadih, karena geutanyoe adalah ubun-ubun tanyoe bak jaroe Allah, artinya di lam kekuasaan Allah. Kita harus sadarlah. Makanya kita harus sadarlah. Kami ini, tungku-tungku ini juga, kenapa ada pengajian di warung kopi seperti ini, karena kami sayang. Surah Al-Maidah ayat 50 itu. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, manirtadda minkum an dinih, barang siapa yang ka sisat, yang murtad daripada agama, Allah akan geuutus sebuah golongan, golongan yang baik, azillatul mukminin, ureuëng yang cinta kepada geutanyoe, ureuëng-ureuëng dan beungéh kepada ureuëng kafir. Supaya kamoe termasuk golongan-golongan nyan, sayang kepada hamba-hamba Allah yang memang gohlom muphom. Ya, nampak. Jadi, kan galak kamoe supaya sama-sama kita menikmatilah. Kemudian penyebab takwa lom adalah an tazakkaral insanu Allah Ta'ala fi jami'il ahwal. Beutaingat geutanyoe ihsan Allah Ta'ala, tabeudôh beungoh geutanyoe mantong dafah. Allah mantong geubri nikmat kepada geutanyoe. Tagrak jaroe mantong meugerak jaroe. Nyan kadang-kadang watée beungoh ureuëng ka tuha jameun ka stroke. Ka hana geubeuôh jaroe lé geuh nyan watée geubeudôh beungoh. Itu apa tandanya? Allah sudah memberikan, telah mencabut nikmat pada kita. Watée tajak ka meuhu-hu aki tanyoe, mata ka seupôt, watée tajak geutanyoe, dara barô peurumoh teuicok igob, na harta tanyoe dirampas igob mandum, jabatan ka icok igob, peurumoh meukawen igob. Ah, ini. Makanya harus geutanyoe tasadari bahwa ada ihsan Allah Taala kepada kita. Ya, bang kerja. ومن كان كذلك لا ينبغي أن تجحد نعمته. Ya, meunyoe geutanyoe, sikap geutanyoe kepada Allah memang ka lagée nyoe, hana mungkin tanyoe akan mengingkari nikmat Allah. Ya, bang. Itu sudah saboh bab. Satu lagi. Apa yang kiat-kiat kita supaya menjadi insan yang bertakwa? Kiat yang selanjutnya adalah أن يتذكر الموت لأن من علم أنه سيموت وأنه ليس أمامه إلا الجنة والنار، بسع ذلك الأعمال الصالحات حسب الاستطاعة. Geutanyoe beuseuring taingat keu maté. Di dalam kitab Tazkirah Imam Al-Qurtubi, meunyoe memang geutanyoe peureulée bahwa até geutanyoe beuleumoh, beuingat keu maté minimal lam siuroe 20 sagoe, dalam sijeuem sigoe 20 sagoe teuingat keu maté. Hai geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tam teuingat keu maté. Nyang na teuingat keu peurumoh ban cara bai cok gob, harta bai cok gob, meunan lah ulée tanyoe. Ya, ban. Aneuk ho jok tanyoe, hana pucak langét, maté tanyoe peurumoh cok meukawen gob, ha. Hana pucak keubah-keubah jih. Jabatan kepala dinas nyang icok gob maté tanyoe. Ha, bai tanyoe. Hana peue pike tanyoe nyan. لأن من سلم سيموت, karena ureuëng nyang memang yakin bahwa akan maté, وأنه ليس أمامه إلا الجنة, dan ahli maté geutanyoe meunyoe kon syeuruga ngon neuraka geutanyoe, nyang geutanyoe hana mungkin. بسع ذلك الأعمال الصالحة. Pasti geutanyoe akan datang kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kali maté geutanyoe meunyoe kon syeuruga neuraka, kiban datang kepada Allah. Ha, cuma kadang-kadang ila udeb lagée geutanyoe uroe nyoe kan hana tapeureumeun gata nyan. Lam ulée donya tabi, ahli tabloe moto Avanza, kiban cara ukeue beuna moto Innova, ahli tabloe Innova, ulée Escudo, peureulée lom Fortuner, lom Fortuner, macam-macam lam ulée geutanyoe. Ha, menghalalkan segala untuk tamita péng geutanyoe, akhirnya maté geutanyoe. Madui cok igoe. Ha, berhati-hati that tanyan jih. Ilôn teungoh peuingat mantong. Bang, kan? Usaha na berarti, hana problem bak lôn, no problem. Ya, bang. ومن الأعمال الصالحة مساعدة المسلمين. Nyoe amal nyang paleng gét untuk geutanyoe trok bak takwa. Amal nyang saleh nyang paleng gét tatulông ureuëng Islam nyang gasien-gasien. Ulôn uroe nyoe teungoh covid nyoe, geutanyoe teungoh pandemi, geutanyoe teungoh dalam bala geubri lé Allah Taala. Bèk peugah hana, ha, corona, na corona nyang ka hana. Na corona nyan, beuyo neucik nyan. Ha, maka uroe nyoe pemerintah yue peugét, ha, protokol kesehatan. Ha, ban. Tatulông ureuëng Islam uroe nyoe, ureuëng Islam ka deuk lam gampông-gampông, uroe nyoe ka deuk ureuëng beuneupeue. Nyang pemerintah bri teupeue, nyang ureuëng hana péng bri teupeue. Aneuk yatim hana ureuëng peureumeun lé uroe nyoe. Ha, nyan beumuphom tanyoe. Nyan keuh solusi tanyoe untuk trok tanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ayo kita bantu sesama muslim. Kita bantu itu. Kemudian, النظر إليهم بعين المعرفة. Watèe takalon ureuëng Islam nyang laén geutanyoe beukasih sayang teuh, bèk beungèh teuh. Meunoe contoh, geutanyoe kan watèe takalon ureuëng ceumeucue, watèe takalon ureuëng korupsi kadang kobra beungèh teuh. Padahai lam geutanyoe ureuëng Islam nyoe kan beungèh memang, beungèh keu maksiat. Tapi beusayang pajan jipiléh, pajan jipiôh bak korupsi nyan. Ya, tacok tasadar, taba warong kupi, tabie kupi, tapeugah bèk lé ceumeucue dan sebagainya. Nyan nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuyue siblah, ahli geuyue siblah don geuyue ba gob lam syeuruga. Ha, geutanyoe bèk seunang deungon gob lam neuraka. Ha, ban. Leubeh-leubeh lom adalah bila na manusia, خصوصا إذا سبق من إحسان إليه. Leubeh-leubeh lom adalah ureuëng ataupun manusia-manusia yang pernah berbuat baik kepada geutanyoe. Ureuëng syik geutanyoe, abang geutanyoe, aduen geutanyoe, ataupun bak surah pemerintahan kadang pernah bi jabatan di bupati, pernah bi jabatan di Pak Sekda, pernah bi jabatan di kepala dinas geutanyoe kadang-kadang. Dia orang baik misalnya. Kita harus mensyukuri dia itu. Uroe nyoe kan ureuëng rayeuk ngon ureuëng beuet hana adab lé uroe nyoe. Nyang rayeuk hana meugahi lé ureuëng beuet, ureuëng beuet juga hana hormati lé ureuëng rayeuk. Nyoe ka masalah di Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh nyoe roboh nyoe akhlak uroe nyoe di Aceh, hanco meudedak ka uroe nyoe. Nah, akhirnya mupo-mupo leumbeng lam dewan. Ya, cok leumbeng lumpo lam dewan, cok nyoe tuléh peue nyang galak hinan, paki tabi-tabi. Ya, pakon? Nyang peugah hana beutôi pih hana akhlak, nyang peugah beutôi droe pih hana akhlak. Ha, ban. Hana lé akhlak, meunyoe na akhlak hana mungken item lagèe nyan jih. Hana pucet langèt, cit teuma na jih. Ya, ban. Peue hikmah takwa? Ha, kita lihat saja ini apa. وأما ثمرته فسعادة الدارين. Apabila hikmah kita bertakwa kepada Allah, kita akan memperoleh bahagia dalam dua negeri, yaitu dunia dan akhirat. أما في الدنيا, bèk fik dunya. Di dunya fik dunya tapi dunya. في الدنيا, oh, beutôi. Ya, ربنا آتنا Fid dunya hasanah, fil akhirati wa qina adzabannar. Ha, ya. Jadi, donya buta, fi irtifa'ul qadri, geutanyoe geuék derajat. Ureuëng nyang takwa kepada Allah, ék derajat. Contoh, geutanyoe kon ureuëng malém memang, tapi geutanyoe sering tabantu aneuk yatim, sering tabantu ureuëng fakir miskin. Nyan óh watée meuninggai geutanyoe. Nyan ulama-ulama, pimpinan dayah, ureuëng-ureuëng saleh geujak seumayang geutanyoe. Manyét geuh. Tapi ci neukalon meunyoe meuninggai ureuëng uroe nyoe nyang sibeuna beuneu'u nyan lhée droe ureuëng seumayang. Geupeugah lam hadis Rasulullah, sibarang kasoe nyang watée maté seumayang manyét 40 droe ureuëng seumayang, nyan Allah geupeuamphon desya ureuëng nyan. Geutanyoe na tujoh droe ureuëng seumayang. Nyan tanda geutanyoe hana beutôi nyan. Ha, bak keureuja. Maka geutanyoe beusadar beutrok keunan uroe nyoe. Meunan cit geutanyoe taát keupada Allah lam peumeurintah geutanyoe. Walaupun le ureuëng beungéh geutanyoe, geutanyoe teutap pada suatu saat teutap meurumpok jabatan lam gét. Geubi di Allah geutanyoe. Han geusiksa sabe ureuëng gét nyan. Lagée nyoe di Aceh ngon Indonesia. Pakon ureuëng iri keupada Aceh lakée macam nyoe nak teumé khusus pada putang paké bi keudroe-droe tinoe. Karena ureuëng Aceh memang kon agama geuh. Islam pun geutem timang. Walaupun seumayang hana, tapi meunyoe jak poh teungku, meunyoe jak teuk meuseujid nyan sibeungéh. Ya, bak ureuëng Aceh. Seumayang teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, limbot lom. Ha, pulang teuh suboh, kuhé, kamoe ngon kudin ka pada, ureuëng ka peugah sampai suboh. Hana ureuëng jak haji, karena pakon suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, teungeut. Ha, pulang aneuk muda inoe menjaga poh 5, kan ka éh ju, hana suboh. Ya, ban. Kemudian mutala wajib siti wa zikri. Kita orang yang baik itu, orang yang takwa itu, ada sebutan di bibir-bibir orang itu bagus. Ha, ini nyoe bak Jufri Channel contoh. Uroe nyoe ka geupeugah buet nyan. Besok kan bak Jufri, insya Allah nyoe deungon bak Jufri. Nyoe kamoe ka meuteumé kalon buet bak Teungku Syekh. Kan bagus disebut. Ha, semua ada pak keuchik, dilihat pak keuchik di metro, oh, pak keuchik hadir juga rupanya. Ha, begitu. Wa zikri disebut, gai sebut tanyoe. Singoh bak Jufri singoh ditawarkan Pak Bupati singoh. Bak Jufri nyoe ka jeuet keureuja hinoe, keureuja ngon kamoe singoh. Ya, karena geubri jabatan Allah Taala. Meunan cit Teungku Jal. Ya, Teungku Jal. Ha, uji dah lagée nyan cit ureuëng kupi nyoe. Ramé ureuëng jak geujok deh Allah. Hana geujok na geujok ureuëng laén. Lagée kamoe lam dayah seumeubeuet nyoe, pike teungku seumeubeuet tiep malam pajan geumita péng. Tapi neutanyong dijak bak dayah, aneuk dayah, untuk bak lôn dijak aneuk dayah. Lôn na 16 droe lôn nyang pajoh bu sajan lôn. Neutanyong na deuk na siuroe, hana pernah jaweueb. Pane péng? Wallahu alam. Nyang keujeuet beuyakin kepada Allah. Nahnu narzuquka, lôn nyang bri rezeki kepada kamoe, kepada Allah. Kepada Allah. Lôn nyang bri rezeki kepada gata. Hana meulakée rezeki bak gata, la nas'aluka rizqa. Hana kamoe rezeki bak gata kepada Allah. Kemudian beudalam, waktisabul mawaddati minan nas. Ya, bang. Geutanyoe ureuëng nyang takwa kepada Allah bunoe, geutanyoe waktisabul mawaddati minan nas. Akan mengusaha yang baik dan juga ureuëng laén juga diusaha yang gét kepada geutanyoe. Nyoe kepada Allah. Contoh uroe nyoe, ék na ureuëng uroe nyoe nyang hana gét niet kepada Abu Gurée Dewa, ka hana pernah. Bahkan meunyoe tapeugah uroe nyoe ulama nyang jareueng that sakét di Aceh Timu kan Abu Gurée Dewa. Duha sabe na geuh nyan. Ha kan? Tahajud sabe na geuh nyan. Hantom sakét, hantom na dalam rumoh sakét. Na sakét ulée teuga ka hék that seumeubeuet, kan sakét pula laén. Ya, bang keureuja. Nyang keujeuet, meunyoe geutanyoe peureulée bék le sakét, beuleu sering baca Quran. Karena watée tabaca Quran nyan, syaitan nyan maté jih. Jih ya bahasa nyoe. Kan syaitan nyan kan jih ya lagée angén jih ya. Watée tabaca Quran jih ya jih. Maka sabe-sabe tabaca Quran hai teumeung duek bak geutanyoe syaitan. Ha, na syaitan. Ureuëng Islam nyoe tai na iman na, got jih. Baik, li'anna sahibut taqwa yu'azzimuhul asaghir. Karena ureuëng takwa nyoe meusti droe ureuëng chik. Ayah geutanyoe, geutanyoe ureuëng malém. Aneuk geutanyoe nyan diikot, dihormati di aneuk geutanyoe. Tapi geutanyoe ureuëng chik, geutanyoe pih hana akhlak, hana sapeue na, nyan aneuk han mungken hormati geutanyoe. Bék peugah salah aneuk, hana salah aneuk nyan. Nyan salah droe teuh. Nyang keujeuet ureuëng takwa kepada Allah dihormati walaupun keudeh na ureuëng lawan, nyan lawan karena sentimen. Ha, ya kan? Hana masalah nyan. Baik. Wa yahabuhul akabir, dan geutanyoe geupeumulia lé ureuëng rayeuk. Abu Gurée Dewa teutap geupeumulia lé bupati. Meunyoe meurumpok teutap geucom jaroe. Mam pakon lagée lôn geutem jaroe, mungken hana gohlom takwa. Ya, meunan contoh. Kan? Mandum budaya Abu Gurée Dewa geutem jaroe. Nyan contoh. Wa yarahu kullu aqilin annahu aula bil birri wa ihsan. Dan setiap orang yang berakal, apabila ikalon ureuëng yang bertakwa, al aula bil birri wa ihsan, dia adalah lebih baik orang yang berbuat baik dan membalas budi orang lain. Ha, ban. Maka jih uroe nyoe, nyoe pak keuchik gét lam gampông. Ha? Nyan watée tapeugah rapat, peugah pengumuman keuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe uroe nyoe geutanyoe tapeugah rapat mulod." Nyan peugah teubiet ureuëng gampông. Pakon? Karena keuchik, tapeugah rapat gampông, péng hinan geulieng jih hinan ikeue meunasah. Nyan contoh salah satu takwa kepada Allah. Tanyoe hana peureulée pajoh péng gob. Nyan contoh. Nah, meunan cit dalam pemerintahan tanyoe. Hana tameungeut-peungeut masyarakat. Oh, nyoe uroe nyoe tapeugah tanyoe nyoe han sép péng. Han sép péng tapeugah. Peugah nyan tapeugah han sép péng. Beutôi-beutôi han sép. Nyoe kon han sép péng bak agama. Nyoe kon bak agama, sép sabe. Ha, ban. Nyoe keu dayah han sép péng sabe. Nyoe keu laén, main bola, sabe sép péng. Nyan contoh meunan jih. Nyan tanyoe hana takwa kepada Allah nyan. Nyan contoh hana gét. Nyan buet dan peugét geutanyoe nyang paleng hana gét kepada agama teuh. Nyan teungoh teusét lidah dan maté. Nyan ka lôn peugah. Ha, maka beuhati-hati ngon Allah. Teubeuet lam donya nyoe siat udeb, hana peue tameu'en roh nyoe. Wa amma fil akhirati, nanggroe akhirat, fanaja minan nar, leupah pada neuraka. Soe deuh neuraka. Geupeugah dalam riwayat, nyoe apui nyang teungoh pakai listrik nyoe uroe nyoe jeuem meswat nyang ka iteumeung nyoe. Nyang ka iteumeung nyoe, meunurot riwayat geucok ubé drah peue nyan teuka. Bak lidah apui ubé meuk, ha? Tapi geucuih 70 thon keunoe lam donya. 70 krueng geucuih di Allah Taala, meunurot riwayat. Tapi mantong tu ureuëng tamat maté dalam tu. Ya, empat yue. Teuma uroe nyoe ci soe nikmat apui? Dan lam neuraka, ya. Ureuëng uroe nyoe jameun lam udeb geutanyoe cukôp hayeueng geutanyoe, cukôp tong geutanyoe. Dipikhe geutanyoe sabe, peurumoh dipikhe geutanyoe sabe, imak bak mieng tu. Watée maté thon alot lam kubu, hana patéh nyan. Hai tiak alot. Maka meunyoe hana amai lam donya geutanyoe, hana mungken. Meunyoe hana muda, watée muda tamita amai, watée tuha geutanyoe, ék lé nyan. Han sempurna lé. Meufatihah hana roh tabaca. Nyang keujeuet, wal fauzu bi dukhulil jannah, dan geutanyoe bahagia deungon tamong syeuruga, wa kafal muttaqina syarafan Allah yaqulu fihim, dan cukuplah dengan takwa geutanyoe mulia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun." Sesungguhnya Allah telah beserta orang-orang yang takwa dan orang-orang yang berbuat baik. Ya, ban. Maka geutanyoe berbuat baiklah kepada Allah. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka desya, talakée amphon bak Allah Taala. Mandum desya. Adak teungku that nyang muphom dosa nyan. Peugah gob keuh han tapeugah, kata kalai keu teuh, hai tatheun. Tapi geutanyoe kon payah talakée amphon bak Allah Taala cit. Bék tapeugah ban lôn geutanyoe teungku hana desya. Kon, teungku hana maksum, nyang na maksum Nabi sagai. Ya, ban geutanyoe. Ya, ban. Maka jih oleh karena nyan, nyoe kitab Ta'lim Muta'allim nyoe sebenarnya jih kitab nyang cukup penting ibeuet di aneuk geutanyoe. Nyoe alhamdulillah deungon kana lam YouTube mungkin di geupasoe di Jufrizen Channel. Bék tuwoe geutanyoe ta-subscribe dan juga tabagi kepada ureuëng laén, dan juga channel nyoe tapeuluah kepada ureuëng laén, bri teupeue di ureuëng laén. Minimal adak beungéh-beungéh bacut tadeungoe bak lôn seumeubeuet, ka geubeungéh hana peue-peue. Bah beungéh keudeh. Nyang penting beuet nyoe beutôi, nyan tapeugah. Ilôn nyang peugah nyoe juga harôh peubuet keudroe, hana peugah mantong. Meunyoe lôn peugah mantong, Allah ka geuancam lôn dan Allah, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Allah cukup benci kepada ureuëng nyang peugah-peugah mantong peubuet keudroe tan. Ha, jadi na eksekuensi. Ha, teungku nyoe na eksekuensi jih. Ha, jih peugah keu gob mantong, droe geutanyoe peubuet. Ya, bék tapike nyoe maka jeuet keu teungku, tanyoe sang ka maksum tam. Payah icum jaroe gob sabe. Kon meunan jih. Ya, tanyoe. Nyoe teungku lawét nyoe payah seumeubeuet lam warong kupi uroe nyoe. Ha, ureuëng warong kupi tu payah seumeubeuet nyoe. Ya, nyang keujeuet droen Teungku Jufri, Teungku Zafrijal, Mujdan, ha, dan sahabat-sahabat Pak Ayub terus mendukung channel Jufri, apa kan? Channel Jufrizen Channel. Nyoe geutanyoe amal saleh. Bék tapike amal saleh geutanyoe meusti baca Quran mantong Quran, baca Quran amal saleh. Tapi mendukung yang baik juga amal saleh. Ya, baru. Karena ini kan publikasi. Uroe nyoe seumeubeuet melalui media. Ha, bék nyoe payah lôn peugah bacut, geutanyoe taanggap nyang bahwa kadang-kadang donya nyan teuh donya. Tapike tanyoe nyoe donya, kon donya. Jak u blang, neutaniet geutanyoe tamita nafkah keu ureuëng chik, nafkah keu aneuk, jak bak beuet, jak sikula. Nyan nilai pahala mandum. Ureuëng jak u laôt, meuninggai nyang laôt, maté syahid geujok lé Allah Taala. Pakon? Karena geujak mita péng. Ureuëng nyang meuninggai bak cari nafkah maté syahid. Pegawai negeri iwoe lam moto, bak jak mita raseuki nyang haleue, jak keureuja bak meutah iwoe, iwoe mupok moto, maté syahid geubri lé Allah. Jadi bék ya jeuet keu pegawai negeri, tapi watée jeuet keu pegawai negeri geutanyoe beubeutôi-beutôi karena Allah. Ya, ban bék ya. Hana sapeue nyang dosa lam donya nyoe. Nyang peunteng geutanyoe jaga droe keudroe peunteng. Oh, dan juga aktivis kadang-kadang. Meunyoe hana aktivis, soe peurungsi hana media. Na ipeubuet jeuhet nyang hana beutôi kadang soe lhôh. Ha, teuma bèk talhôh hana beutôi gob sabé masalah cit nyan. Ha, tu. Talhôh beutôi-beutôi meudainoe. Ha, kan? Dia tatuléh beutôi-beutôi na untuk publikasi. Bèk rencana peureuet gob tanyoe. Nyang bèk cit nyan. Jadi keubuat kadang-kadang. Ya, bang, kan? Ya, bang. Jadi oleh karena nyan, penting that tabeuet geutanyoe taisir akhlak nyoe bab takwa. Memang kadang-kadang hai tadeungoe peubuet nyoe, laén-laén di tadeungoe, nyang musik-musik tadeungoe tanyoe kan? Ha, nyan uroe nyoe taubah bacut-bacut. Meunyoe taubah droe keudroe sigoe ubah, hai taubah, taubah bacut-bacut. Nyang peutama keuluwarga tanyoe taubah, droe taubah, bacut-bacut lah. Ya, bang, beureukoh na taseumayang, uroe nyoe taseumayang. Beureukoh na tinggai-tinggai, nyoe bèk tinggai lé. Beureukoh hana jamaah, uroe nyoe beuna jamaah. Ha, donya keurak kiamat. Ya, jangan tunggu apa lagi. Baik, pada esok malam episode selanjutnya kita akan mengupas tentang adab muallim, artinya adab seorang guru. Dan yang kemudian nanti ada adab lagi seorang murid. Ya, orang guru itu, orang tua juga seorang guru. Pemimpin perusahaan juga itu seorang guru. Geuchik gampông seorang guru, guru umat. Nyang geuchik keu geuchik nyan harôh malém, hanjeuet pat beurah-beurah seupôt jeuet keu geuchik. Peuleueng jeuet keu teungku imum. Peuleueng jeuet ketua partai politik. Ya, harôh malém cit nyan. Karena pemimpin jih, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah." Ya, nanti kita bahas lagi. Demikianlah yang dapat kami sampaikan melalui kajian kitab Sayyid Akhlak dalam topik itu bab takwa. Semoga takwa ini menjadi inspirasi kita semuanya, menjadi motivasi kita semuanya. Semoga kita menjadi hamba-hamba Allah yang baik dan saleh, agar jiwa-jiwa kita ini penuh untuk menciptakan nilai takwa dalam jiwa kita, kepada anak kita dan kepada istri kita, dan kepada tetangga-tetangga kita. Akhir kalam, saya mohon maaf atas segala kekurangan. Pat ranub nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajo. Ha, meunyoe hai mang hana teuntèe salah bak awai, pasti na salah bak dudoe. Ya kan? Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semoga apa yang telah dibacakan, disampaikan oleh guru kita bersama menjadi manfaat bagi kita semua, sehingga dapat merubah akhlak kita manusia menjadi arah yang lebih baik. Akhirnya, terima kasih atas segala perhatian dan jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Semoga bermanfaat kita bagi semua. Akhirnya, alqaina birrahmah wal faraqna bissalamah. Kita berjumpa dengan rahmat dan kita berpisah dengan salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.